Añí edde one zun thoinor sáni diya dikír, iín nam modorasa no. Añí edde one zun bildingor tole efzahana baniyóre, thoinor sánir tole efzahana baniyóre modorasa hoór, iín asol modorasa no. Asol modorasar nam óilde añí edde one zar feçottún bairi, e mar feç yián óilde asol modorasa, subhanallah. Etolla mane muhtaram dustó buzurgó, e asol modorasa zodi thík no táke de óile, er foroborti zodi añí edde onore zodi boro modorasat zugai dere, Zamtuli boro modorasar maze borti gorai diye, Kutufalong, Balokhali, Koksubazar, Sitang, Dhaka, ze hono boro modorasar maze zodi añí edde onore borti gorai de, tarforeyó 16 anattún 5 ana yó no aibó. Homos kom modorasa ola saá de óile onore sura Fatiha wa cúddo goríyore namazor modde ze Kurane Kerimor zorurot asé, ín sára ar kissú cíkai faitto no. Gas zibá cúço táite beha ói uçé. Ibá zodi naijjol gas óile, suwari gas óile, cúço táite beha óito saá de, ettó óito loire zodi one uggwá gas diyóre uzu gorí no don de óile, boro ónor fore gas ibáre hono injiniyar aái zodi uzu goitto saá, uzu gorí faribó? Báñgi zaibó, ide haçiyóre uzu gorí faribó de ekkún. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, madrasa zun añára thoinor sáni di dekír, sónor sáni di dekír, bilding di dekír, iín óilde hakiki madrasa. Hono manúic zodi hakiki madrasattú mar feçottú kissú loi aái no fare de óile, e manúic ibá jahannamor garar dhahétti aái no táke fán. Homos kom manúic ibáre jonnotor rastagán óile dahá dit fare fán. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Añárar bútore eén manúic asé, zibá jonnotor rasta honnán, jahannamor rasta honnán, yián basa gorí no fare de bout manúic asé. Endilla manúic ólore yián jonnotot zade rasta ya, toblig yián jonnotot zade rasta, madrasar rasta ibá óilde jonnotot zade rasta. E jonnotot zade rastagán dahá dibolla gutá mari mari, dhakka mari mari madrasa kayem goijjé. Tóile asól madrasa óilde mar feçot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e mar feçor bútottún zodi hono fuzzíyan zodi mar hasolotor zodi ubbác, zodi ubbác boni no fare de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maye feçot loiyóre ze somosto jinisor mikká mattú zehén zaito, mattú zeikká dil zaito, duniyar zominor modde 100 zon fuzzíyaindor bútore 95 zon fuzzíyaindor zehén bóle maye feçot loiyóre ze amol goijjíl, ói amol wala boni zagói. Ma feçot loi zodi alem ulamare beci muhábbot goijjé, Allah hoito, e mar muhábbotor asór yián Allah e baccar bútore Allah taala foida gorí dibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, duniyar zominor modde bacca ónor fore 12 wan foijjonto e baccaye bóle ma de babattún hók faibo. Hoón ze? 12 wan foijjonto ma de babattún fuzzíyainde hók faibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Hazrot ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin ma boináin keram. Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani, ze Robbul Alamin aijja añáráre janab Muhammod Johar báiyor e waz forar mazé, Kurani mahfilor mazé aibólla, boibólla, Allah añáráre cúzuk milai diyé, mouka milai diyé de yíanolla añára beggúne dilor bútottu kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto ma boináin ókkol fordar bútottún maikor awazor intezarot accílan, Allah pak Robbul Alamin fottík uggwá maiyafua ólore e maikor awazor mikká mutuwajjo ói, duiyán tinnán beci lomba cómoi noó, kissú Kurani nosihat, hadisi nosihat fúnibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin. Ar zeddúr foijjonto maikor awaz zar, zuan morotfuain ókkol zará mosjidot aiyónor kabel, biyaram nái, aramiyotor sáñte nizor estánor mazé boi así, tíyai así, duanot así. Allah taala fottík zonore nizor cómoire kodor goróiyar bútore bonibólla, e kimoti cómoi yián kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde najator usila bone fán. Allah beggúnore mosjidor mikká aibólla toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ókkol, agor zomanar modde madrasa beci accíl, ar e zomanar modde madrasa homi giyói. Hotá ekká behami kiyá no de hotá yián. Agor zomanat madrasa beci accíl, ehónor zomanat madrasa ki giyói? Homi giyói. Añárattú beha lagedde, kintu hotá sóiyi. Hozorot Ji Maulana Enamul Hasan sáheb rahmatullahi alaihi tobligor bani ólor góror bútore ekzon. Tair hañsé Doktor Janab Muhammod Tarek sáheb sual goredde, "Huzur, agor zomanar mazé madrasa hom accíl, tohón sahabaye keram ókkol dindar, forhézgar beci accíl, nekkar maincór songga beci accíl, afarat beci accíl, kintu madrasa accíl de hom. Ar ehónor zomanar mazé ziyót zaiyó mazé 10 kodom fore fore ekkán ekkán madrasa. Dan dháikke sailé madrasa, bam dháikke sailé madrasa. Tarfore ókkol bodkaror songga beci, naformanor songga beci, naformanor afarat beci." Tohón Hozorot Ji Maulana Enamul Hasan sáheb rahmatullahi alaihi juab dedde, "Óde agor zomanar mazé madrasa hom accíl no, beci accíl de. Ehónor zomanar mazé madrasa beci de no, hom de." Hóde, "Huzur, no buzílam, keéngorí madrasa beci accíl agor zomanat?" Hóde, "Bacca duniyar zominot aibar age ze maar feçot accíl, maar feço yián ekkán madrasa accíl. Sorboprotom bacca duniyar zominor mazé aibar fore fore ze dórini than di bair goijjé, dórini ibar át yiáno madrasa accíl." Subhanallah. Erfore zibá kulot loiyóre muazzin sáb dhakiyóre azan dibolla, sámnottú kulot loi tíyaiyé, kul zar kulot giyé, kul yiáno madrasa accíl. Azan zibá diyé, íbar azano madrasa accíl. Erfore bóinor kulot, báiyor kulot, egana gustír kulot, zar kulot giyé, fottíkkan kul hóde e fua íballa madrasa accíl. Ar ehónor zomanat madrasa hom. Óde zer maar feçor bútore bacca 9 mac, 10 mac foijjonto, ki hóde 9 mac 9 din foijjonto, ze maar feçor bútore Allaye kudurotor maddome hábaiye, e maar feç yián ar madrasa nái, feç ehón sinema hol boni giyé. Tóile madrasa homi giyé. Erfore zaiyóre górot óile to bála hotá. Zodi haspatalot óiye de óile, zará than di bair goijjé, zará haça sira gorí bair goijjé, ín ekkán ekkán Yuhudi Kiristan ókkolor morkos. Madrasa giyé to. Tóile maar feço madrasa halas. Zarar átot zonmo óiye madrasa yiáno madrasa nái ar. Ziyán saá yián ekkán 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 sinema hol, zibá saito aiccé, zibá muk diyóre ador gorér, muhábbot gorér, íbar muk yián ar madrasa noó. Muk yián hoito sigaretor adda, hoito suñçar adda, hoito mod háiye muk yiáne, hoito nicá háiye, hoito yaba háiye, yián ar madrasa nái. Zar kulot giyé, kul yián ar madrasa nái. Kul yián sinema hol boni giyé. Naformanor kul boni giyói, naformanir feç boni giyói. Eén honó maa táibo né, añárar maa ól ehón zará asé, agor ún ena mobail sibi no zane, mobail no zane. Eén honó maa táibo né, yián to 10, 20, 30, 40 bosóror bútore zete mobail bari, bacca feçot rakíyore honódin dhoóñr mobail no saá buli honó maye hoit faribó, bukot át diyére? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, agor zomanar modde madrasa hom accíl no, agor zomanar modde madrasa beci accíl. Ehónor zomanar modde madrasa beci dahá zadde no, ei zomanar modde madrasa homi giyé de. Añí edde one zun thoinor sáni diya dekír, iín nam madrasa no. Añí edde one zun bildingor tole efzahana baniyóre, thoinor sánir tole efzahana baniyóre madrasa hoór, iín asol madrasa no. Asol madrasar nam óilde añí edde one zar feçottún bairi, e mar feç yián óilde asol madrasa, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e asol madrasa zodi thík no táke de óile, er foroborti zodi añí edde onor zodi boro madrasat zugai dere, Zamtuli boro madrasar maze bótti gorai diye, Kutufalong, Balokhali, Koksubazar, Sitang, Dhaka, ze hono boro madrasar maze zodi añí edde onor bótti gorai de, tarforeyó 16 anattún 5 ana yó no aibó. Homos kom madrasa ola saádde óile onore sura Fatiha wa cúddo goríyore namazor modde ze Kurane Kerimor zorurot asé, ín sára ar kissú cíka faitto no. Gas zibá cúço táite beha ói uçé. Ibá zodi naijjol gas óile, suwari gas óile, cúço táite beha óito saádde, ettó óito loire zodi one uggúa gas diyóre uzu gorí no don de óile, boro ónor fore gas íbare hono injiniyar aái zodi uzu goittó saá, uzu gorí faribó? Báñgi zaibó de, haçiyóre uzu gorí faribó de ekkún. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, madrasa zun añára thoinor sáni di dekír, sónor sáni di dekír, bilding di dekír, iín óilde hákiki madrasa. Hono manúic zodi hákiki madrasattú mar feçottú kissú loi aái no fare de óile, e manúic íba jahannamor garar dháketti aái no táke fán. Homos kom manúic íbare jonnotor rastagán óile dahá dit fare fán. ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Añárar bútore eén manúic asé, zibá jonnotor rasta honnán, jahannamor rasta honnán, yián basa gorí no fare de bout manúic asé. Endilla manúic ólore yián jonnotot zade rasta ya, toblig yián jonnotot zade rasta, madrasar rasta ibá óilde jonnotot zade rasta. E jonnotot zade rastagán dahá dibolla gutá mari mari, dhakka mari mari madrasa kaim goijjé. Tóile asól madrasa óilde mar feçot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e mar feçor bútottún zodi hono fuzzíyan zodi mar hasolotor zodi ubbáce zodi ubbác boni no fare de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maye feçot loiyóre ze somosto jinisor mikká mattú zehán zaito, mattú zeikká dil zaito, duniyar zominor modde 100 zon fuzzíyaindor bútore 95 zon fuzzíyaindor zehán bóle maye feçot loiyóre ze amol goijjíl, ói amol wala boni zagói. Ma feçot loi zodi alem ulamare beci muhábbot goijjé, Allah hoito, e mar muhábbotor asór yián Allah e baccar bútore Allah taala foida gorí dibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, duniyar zominor modde bacca ónor fore 12 wan foijjonto e baccaye bóle ma de babattún hók faibo. Hoón ze? 12 wan foijjonto ma de babattún fuzzíyainde hók faibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Cúdu añára fuzzíyaindottu hók faiyum de no. Añí ze fuzzíyaindore cúço belai no hái no loiyóre fuzzíyaindore lalon falon goijjí, e fuaye cúdu añáre hábaibo de no, e fuaye añáre aníyore hábaibo de no, fiñdáibo de no. Añí cúdu e fuzzíyaindottu hók faiyum de cúdu ín no. Ó duniyar musolman ól, tin rastar muát zaiyóre hañdito laiggó, manúice zodi onottún fusár goré, one ke hañdito laiggó, tohón añí edde onor sokor fanir maddom diyóre manúicore buzai, añáttun tin nombor ottu tákonor foreyó, aijja Idor din añáttun fáça longi diyóre Idor nomaz foitto za foijjé. fuainde hók adai no goró hoi, tin rastat zaiyóre maincóre hañdi hañdi buzai. Ó duniyar musolman ól, maye fara fara góre góre zaiyóre hañder. Manúice zodi fusár goré, one kiyá hañdito laiggó? Tohón añí dónor maye zuab de de, añáttun duwá morotfua, tinnúa maiyafua, sairgúa morotfua tákileyó, ei fuaindáre sóçobelait no hái no loiyóre boro goijjé de fuain. Aijja añár zeéñtte rot nosto ói giyói, bol zeéñtte nosto ói giyói, añár fuainde maáre maa buli mone no goré. En hoi, añára kintu maincór góre góre zai buzai, rastat zai buzai. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián to duniyar zomin, duniyar estánor modde maáre zalar hoile, babare zalar hoile hono manúic óle sóijjo no goré, bordac no goré. En hoiyóre one maar fokke saport goré, bafor fokke saport goré. Kintu moidane hácoror modde zonor fore zodi Allah onottún fusár goré, "Ó ma, ó baf, one to tin rastar muazzez zaiyóre fuaindor bonnai goijjíla. Fua Malaysia asé de íbaye hóbor no lor, Kanada asé de íbaye hóbor no lor, Japan asé de íbaye hóbor no lor, Amerika asé de íbaye hóbor no lor." Ó duniyar musolman ól, maáttu zodi fusár goré, "Ó ma, kiyamotor moidanor modde tuáñttún sual zodi goré Allah pak Robbul Alamine, ó ma, one duniyar zominor modde manúicor góre góre zaiyóre buzaiyó, onor findonor hóros no de, onor háibar hóros no de." En hoi hoiyóre one góre góre buzaila. Allah pak Robbul Alamin zodi one maáttu edde babattún zodi fusár goré, onor fuainde hók adai no goré, ó ma edde baf, onor fuaindor hók one ma edde babaye adai goijjó né? En hoi zodi Allah fusár goré, tohón kintu sualor zuab dibolla suzuk no táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e fuainde bole ma babottún 12wan hók faibo de, er bútore ekkán hókor nam óilde mere muhtaram dustó buzurgó, one fuaindore, fuain duniyar zominor modde aibar age óite loiyóre duiyan hók faibo. Er bútore ekkán óilde, onor góror modde ze bouware bou banaila, ó musolmanor morotfuain ól, onor futollai zeéñtte bou saito zaiba, ze góror modde bou banai aiba, bou banaiba, e maiyafua zeno nekkar, dindar, forhezgar bou banaiba. Maiyafua zura gata goribar sommaze, somazor zara zara zura gata goitto zaibo, ma óite loiyóre, baf óite loiyóre, zara zara bouwor hotá hoito zaibo, beggúnor hók de, e morotfuallai nekkar maiyafuar talac gorón. Taile mere muhtaram dustó buzurgó, e bafottún fuainde hók faibo de, ma ziba góror maze bafe bou banaiye fuaindor ma, e bibi iba nekkar saiyóre bou banaiye né naki foicá saiyóre bou banaiye? Ki handan saiyóre bou banaiye, naki cúndoijjo saiyóre bou banaiye, naki mal doulot saiyóre bou banaiye? E hotálla Allar nobi hadisor modde, Bukhari Shorifor hadisor modde formar, "تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها